Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 15 tarík September mac 2025, cómbaror hóborot mazé onorá beggúnoré estekbal gorá zar. Aiyó, añára cúruttún sai Global Rohingya from USA r hóboror surhí ókkolor. Terrorist Mog bagi AA ye Rohingyar nojuwan fuain ókkolóre bála zuri hamot golaiyóre larái goríbar cót muúntun didiyóre estemal goríyóre zar. Janta militerir sorkaror eridiya zulumkur Daktor Emongore. Janta militerir sorkaror gereftar terrorist Mog bagi AA r hóraf ham goríyóre zadde manúic ókkolóre Yongun cóorot Arob dec ókkolor zoruri mocora Israilor hámlar uore Katar Doha cóorot. Or kula esa. Terrorist Mog bagi AA ye Mondu ar Buzidong cóorottún bála zuri goríyóre 1000or uore Rohingyar nojuwan fuain ókkolóre dóri dóri nizaiyóre héndilla terrorist Mog bagi AA r fúañti ham goríbolla ar terrorist Mog bagi AA r lebari ham ókkol goríbolla nigiyé dé ei itarare terrorist Mog bagi AA ye international community re daháibolla oddoni ar terrorist Mog bagi AA ye Rohingya ókkolor uore zulum ottasar goríyóre giyé dé oddoni héndilla maiyafuaindóre rape goijjé dé oddoni ar Buzidong cóorot thal thal manúic ókkol maijjé dé endin oddoni ar saidor hañsat mazé drone loiyóre hámla goríyóre manúic ókkolóre maijjé dé e endinóre buzái feláibolla terrorist Mog bagi AA ye duniyaire misá hotá hoiyóre héndilla terrorist Mog bagi AA ye zitiyóre zaibolla ar Rohingya ókkolóre terrorist Mog bagi AA r torfóttun honó kisima zulum ottasar goríyóre noza buli hoiyóre héndilla duniyaire daháibolla terrorist Mog bagi AA ye Mondu cóorot dhoóñr Maimuncír mosjid zennán accíl ennán oddoni kúli diyóre ar Rohingyar nojuwan fuain ókkol zetarare terrorist Mog bagi AA ye bála zuri goríyóre dóriyóre nigiyói ei itarare héndilla truck loiyóre arat mazé gúredde héndilla VDP héndilla itarare terrorist Mog bagi AA ye hamot gólibálla honó bála zuri nógoré héndilla ítara bála zuri nogoríyóre ar nizor kúciye nize baze añárar fúañti góliyóre ham gorór buli hoiyóre duniyaire héndilla zútha propaganda ókkol terrorist Mog bagi AA r hóbor hoóde midiyar channel ókkolor torfóttun hoiyóre aiyér. Ar Arkan state or Mog Daktor Emong ze niki Arkan National Party, ANP r ex chairman, ei Daktor Emongore 2018t mazé Bormar janta militerir sorkare Bormar militerir sorkaror ultha Arkan state or uggwá mujlisot mazé hotá hoiyóre giyé dé ennanor zoriya Saitwe court or torfóttun arrest warrant nelaiyóre héndilla lamba cómolla Daktor Emongore ziyól mariyóre giyé dé. Ei Daktor Emongore Bormar janta militerir sorkare Daktor Emongore estemal goríyóre Arkan state ot mazé bútore goríyóre zai faribólla ar Daktor Emongore muúntun diyóre Bormar janta militerir sorkaror spy LY hísafe estemal goríyóre zaibolla Daktor Emongore eri diyé buli hoiyóre hóborot mazé lekíyóre aiccé dé asé. Héndilla Mog Daktor Emong, ei Emongor siyasi ar political view zoriya Daktor Emongor mocorar zoriya Mog ókkole Rohingya ókkolor uore 2017t mazé oddoni aró 2012t mazé beca beci zulum ottasar goríyóre giyé dé. Ei zulumkur Daktor Emongore Bormar janta militerir sorkare abar eri diyóre giyé. Janta militerir sorkare Anti Narcotics Operation buli hoiyóre Cea Pinta, North Okkalapa, Cea Pakan Maiti ei cóor etiniyanot máde junta militaryr sorkare coordinated operation solaiyóre zonor zoriya 17 zon foijjonto ni ei anti narcotics héndilla drug WY héndilla hóraf códori ókkol ar milishiyar kissú códori goré de manúic ókkol loiyóre códori goríyore zadde ítarare gereftar goríyore giyé buli hoiyóre BBC t máde lekíyore aiccé diyó asé. Héndilla 17 zonor bútore háñt zon foijjonto ni terrorist Mog bagi AA r manúic buli hoiyóre héndilla zetarattú niki 170 biliyonor foijjonto ni edún thiañr héndilla e narcotics hóraf jiníc enin faiyé buli hoiyóre yó hoiyóre aiccé diyó asé. Israilor sorkare Katar Doha cóorot máde Hamasor lidar Khalil Hayar e target goríyore ze hámela goríyore giyé íbat máde fañs zon foijjonto ni mori giyé de. Ér bútore Kataror security official ekzon foijjonto ni mori giyé de. Enanor zoriya Kataror sorkaror torfóttun Arob dec ókkol ar zedún OIC t máde asé de dec ókkol asé, enin beggúnore zoruli bafe Katar Doha cóorot máde mitingot máde dahaiyóre héndilla Israilor sorkare Katar Doha cóorot máde asimbit hawai jahasor hámela goríyore giyé de íbare hondilla torika loiyóre juab diyóre zaibo de oddone ar OIC dec ókkolottún ki gorón sa héndilla ar fura duniyar somazottún oddone ar fura duniyait asé de dec ókkolottún Israilor sorkaror uore hondilla goríyore cásti diyóre za fore íbarore mocuwara goríyore zaibo buli hoiyóre Al Jazeerar hóborot máde lekíyore aiccé diyó asé. Héndilla Iranor sorkaror torfóttun OIC dec ókkol zedún asé, enin beggúne miliyóre uggúa task force banaibólla mocuwara diyóre giyé diyó asé. Global Rohingya from USA r hóbor sóiya, fúnoiya, like, share, comment goróiya onora beggúnore Global Rohingya from USA r torfóttun tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.